Selamünaleyküm dostlar. Almanya bugün Abbas elimizin soruları boyunca İrkin Cöremiz'den bu şimdi parodiyacı birimiz. İrkin. Yok da. Ay Abbas, kalaysan şırağım. Amansan ba? Den sağlığın jaksı ma şırağım? Ne batsan? Barsan ba? Al kişi mına karı kurgur. Köp söyleyi bir zaman şöyle kalaman o şırağım. Mına karı kurgur kişi aytıp et. Abir 80 yıllık bir meleke toyumdu bereyim debem. Dep ava. Soğan şırağım sen sora batırttı. Seni tamada bolsun kesin kızdırıp besin deyit karağım. Aytör bir yeflep ver şırağım. Yakşı mı balam? Ава, еплеп әйтеу 1 миллиондай пенсиям бар шырағым. Оның 200 мыңын газ светке ұстап қалады шырағым. Соның әйтеу 800 мыңға епле шырағым. Не қылайын қарағым енді? Қары құрғыр қоймай атыр, өзіме саса құдай со. Арзалау тамады шалай қояқ десем, яқ дейді. Абба шаумен деген керек деп атыртты. Яқшы дедім. Ай, оң айтаман ау, менің арасында бір қосық айтатын жерім бар шырақларым. Оны қосарсаң программаңа. Тауыз құстай тауланған, біздің шал 2 метр жіпке байланған деген қосықларым бар шырағым. Сонан қитқыламан, яқшы ма шырағым? Сондай, ал ефлерсен қарағым ауа. Аббас, Болады, аман бол. Аббас кетті ау. Кетті, Аббас.